Ya, ndai ahkying ten kaw na gaw, dai ni na, anhte hpung rawt nhtoi masat laban mungga hpe e, jawm n-gun la na ahkying ten rai nga re. Dai ni hkrung rawt nhtoi masat laban hpe e, Easter Sunday mung ngu ai, Resurrection Sunday mung ngu ai, rai timung, hkrung rawt nhtoi masat laban, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai nhtoi, ndai hpe e, masat ai laban ngu nna anhte yawng chye na nga ga ai re. Dai ni, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw, anhte Hkristan makam masham a matu, anhte kamsham ai ni a matu ahkyak dik ai lam re ai. Lama na Hkristu n hkrung rawt yang, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam ngu ai n nga yang, dai ni anhte Hkristan makam masham ngu mung nga na n rai nga ai. Roma daw ba 4 daw ji 25 hta, dai Madu Yesu gaw anhte a shut hpyit ai a matu ap kau ai hkrum nna, anhte dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt la ai hkrum nu ai. Anhte dinghpring ai lam lu la na matu hkrung sharawt la ai hkrum nu ai. Dai hkrung rawt ai lam n lawm yang, anhte lawt na lam n nga ai, anhte dinghpring wa lu na lam n nga ai. 1 Korinhtu daw ba 15 daw ji 17 hta mung, Hkristu gaw bai n rawt yang gaw, nanhte a makam masham kaman lila rai nga ai hte, nanhte a yubak hta e nanhte naw lup mat manit dai. Madu Yesu lama n hkrung rawt rai rai yang, anhte yubak kaw na lawt na lam n nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam ngu gaw, dai ni anhte Hkristan makam masham a matu kaba dik ai lam, ahkyak dik ai lam rai nga ma li ai. Dai ning na ahkying aten hta e, ning rai nna, hkrung rawt ai masat laban hpe e galaw nga ahkying ten hta e, anhte mabyin masa ni hpe yu shaloi, anhte n-gun la na lam hpa baw wa rai na ta? Dai ni anhte nawku htingnu kaw rau sha nawku na shawoi na zawn, i, sunrise service ni, i, amyu myu ma ni nga yan mung, Easter egg hkan hta ai zawn re, amyu myu le i kaga lamang ni hpe n lu galaw ai, shawoi na hte n bung ai, Easter Sunday rai nga ma li ai. Ning re ahkying ten hta e, dai ni anhte mungkan ting jawm hkrit na, jawm kajai nga ai lam gaw, dai ni wora kaw marai gade si sai hta, htawra mungdan kaw marai gade si sai hta, amyu myu rai na, anhte yawng hkrit kahpra nga ai si hkrung si htan a lam, masha hpe e aten kadun laman hta e asak tawm kau ya lu ai COVID-19, dai coronavirus a lam rai nga ma li. Dai majaw, dai ning na Easter laban mungga hpe e, si hkrung si htan hpe dang kau nu ai, ngu ai mungga ga baw hpe e, hkyen da hku re ai. Si hkrung si htan hpe dang kau nu ai, ngu ai mungga ga baw rai nga ma li ai. Chyum daw npawt hku na gaw, Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1 daw ba 15 hpe e madung mahta hku re, rau na gaw, daw kaji 3 kaw na 8, daw kaji 20 kaw na 26, daw kaji 53 kaw na 55, ndai chyum daw ni hpe e madung mahta na, mungga hpe e hkyen lajang da hku re. Ning ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe e, anhte hpe tsun dan ai, hkai dan ai, chyum daw langai hpe e shawng nan hti mayu hku re. Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 28, daw kaji 1 kaw na 6 du hkra shawng nan hti mayu hku re. Ya dai laban nhtoi lai magang wa nna, bat mi ya shawng shani nhtoi hprim hpram rai wa jang, Magdala Mari hte kaga Mari yan gaw dai lup hpe yu yu na kawan sa ma ai. Shaloi, yu mu, nnang nawn kaba nawn wa ai, kaning rai nme law, dai Madu a lamu kasa langai mi lamu de na yu hkrat wa nna, dai nlung hpe sa galau kau nhtawm, dai hta e dung nga ai. Shi a ahpraw nsam myi hprap zawn rai nga nna, shi a hpun palawng hkyen zawn hpraw nga lu ai. Shi hpe hkrit kajawng ai majaw, sin ai ni gari kawa rai nna, si ai masha zawn htan mat ma ai. Dai lamu kasa mahtang, numsha yan hpe tsun mu ai gaw, nan hkum hkrit myit wudang hta jen da sai Yesu hpe nan tam nga myit dai hpe, ngai chye nga nngai, shi nang e nga ai n rai, shi tsun dan sai hte maren, bai hkrung rawt wa sai, sa marit, shi taw nga sai shara hpe sa yu maru. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe, kadun dik ai hku hti lam rai sai. Gaja wa Madu Yesu Hkristu mauhpa hku nna, hkrung rawt wa sai. Ning ngu nna tsun ai rai timung, ta, sha nkau mi gaw hkrung rawt ai lam hpe n kam ma ai, i shingran yup mang she rai na re amyu myu nga na, tsun ai ni nga ma ai. Dai majaw, ndai hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam gaja wa byin ai ngu hpe, 1 Korinhtu daw ba 15 daw ji 3 kaw na bai hti shaloi, anhte grau ngang kang ai sakse hpe mu ai. Kaning rai nme law, ngai hkam la sai lam ngai nanhte hpe shawng na lak e ap ya masade ai. Dai gaw, Chyum laika ni tsun ai hte maren, Hkristu gaw anhte a yubak a matu mara si hkam sai, makoi mayang ai shi hkrum nhtawm, Chyum laika ni tsun ai hte maren, masum ya nhtoi hta e bai hkrung rawt wa sai rai nna, Kehpa kaw paw pru dan wu ai, dai hpang e sape 12 kaw paw pru dan mu ai, dai hpang lang lata sha hpunau 500 jan shi hpe mu dat mu ai. Shanhte hta malawng maga ya du hkra nga shang nga ma ai. Nkau mi chyawm gaw yup pyaw mat masai. Dai hpang Yaku kaw, dai hpang kasa ni yawng hte gaw shi paw pru dan mu ai. Hpang jahtum e, ngai nhtoi n gu ai ma zawn re ai wa kaw mung shi paw pru dan ni ai. Kasa Pawlu hku na, n kam hkum rai mu law, Madu Yesu Hkristu gaja wa hkrung rawt sai law. Alang lang, alang lang, masha langai lahkawng kaw sha n re, kalang lata masha 500 jan kaw pyi paw pru dan ai. Shi hkum shadan dan ai ngu ga i, paw pru ngu na hta shadan dan ai. Jahtum e ngai mung mu ai, ngu hku. Dai majaw Madu Yesu teng teng hkrung rawt ai lam, dai ni ndai Madu Yesu teng teng hkrung rawt ai majaw sha, dai ni anhte kamsham ai lam, Hkristan makam masham ngu ai, byin wa ai lam rai nga mali ai. Dai majaw, nampat langai hku na gaw, Madu Yesu Hkristu teng teng hkrung rawt ai, maumwi n re ai, majoi mi i, anhte tsun kajai chye ai lam n re ai, gaja wa byin ai lam re ai ngu hpe, nampat langai hku na anhte dai kaw e mu lu ga ai re. Ning ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu i gaja wa hkrung rawt sai ngu ai hpe kamsham ai hte rau, anhte gaw nde lachyum hpe anhte bai chye na ra ga ai re. Dai majaw, nampat langai gaw, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai a lachyum hpe chye na na matu, hpa majaw Madu Yesu hkrung rawt ra ta? Ndai hpe e, 1 Korinhtu daw ba 15 daw ji 20 kaw na hti na me e sang lang mayu hku re. Daw ji 20 kaw na 26 du hkra hti shaloi, Madu Yesu a hkrung rawt ai lachyum hpe e rau na chye na ga ai re. Ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw na bai hkrung rawt wa sai rai nna, yup pyaw mat ai ni hta shawng si ai asi tai wa sai. Kaning rai nme law, masha a jaw e si hkrung si htan byin wa ai zawn, masha a jaw e mung si mat ai ni matu bai rawt wa na lam tai wa sai. Yawng mayawng gaw Adam hta e si mat wa ai hte maren, yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung wa na mara ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu du sa ra lam, shinggyim masha gaw si hkrung si htan up nga majaw, yubak up nga majaw re ai. Adam a majaw, chye ai, Adam nan Ewa hkum sha ngu nam si hpe sha, Karai Kasang a ga lale ai shani kaw na, shinggyim masha yubak galaw ai, yubak a majaw si ai lam hpe hkam sha ra sai. Ning rai nna, dai ni Adam a madrang e, Adam a majaw si ai gaw anhte gaw ka-up nga. Dai ni anhte ndai lam hpe hkam sha lu ga ai. Dai ni COVID-19 ana ahkya majaw si ai lam, grau grau ndai shawoi na hta grau lawan ai lam anhte mu ga ai. Dai ni mungkan ting hta, lani mi hta masha 1000 hku si taw nga. Mungkan ting rai yang, lani mi hta masha 5000 daram ram si taw nga hku rai nga, America kaw 4000 jan, lani mi na ten hta sha si taw nga. Re shaloi gaw shinggyim masha ni gaw, dai ni si ai lam, anhte hpe ka-up nga ai, anhte hpe jahkrit shama nga ai ngu gaw, dai ni anhte grau nna chye na lu ga ai. Dai majaw, ndai yubak du ai, si ai lam du wa ai ngu hpe, dai ni anhte grai wa n sang lang timung, chye na loi ai ahkying aten mung rai nga mali ai. Roma laika daw ba 5 daw ji 12 hta, dai rai nna, masha langai mi a jaw e yubak gaw mungkan ga e shang wa nna, yubak a majaw si hkrung si htan shang nang wa ai hte maren, yawng mayawng yubak kap nga ma ai majaw, masha nlang kaw e si hkrung si htan lu bang wa sai. Dai ni, coronavirus, ndai COVID-19, Wuhan ngu ai shara kaw na hpang na, mungkan ting de jahkring mi na laman hta shabra dat ai zawn, dai ni masha langai mi a jaw e, ngu na Chyum laika hta, rau na gaw Adam hpe baw shatai nna, Adam a majaw, ya wa, Adam yan Ewa shut ai gaw re rai timung, Chyum laika hku na gaw, Adam hpe madung tsun ai hku rai nga, shi woi awn ra, shi hpe lit jaw da. Dai majaw, masha langai mi a jaw ai yubak mungkan ga de chyam bra wa nna, dai yubak kap ai ni yawng si hkrung si htan hpe hkam sha ra, ndai lam re ai. Dai majaw, ndai si hkrung si htan manghkang gaw, shinggyim masha ni nnan pra kaw na, dai ni du hkra, mungkan htum hkra, hparan n lu ai manghkang kaba rai nga. Gade hpaji chye tim ndai manghkang hpe n lu hparan ai, tsi hpaji gade kung timung, n lu hparan ai. Gade kaja asuya mung, n lu hparan ai. Si hkrung si htan ngu ai shinggyim masha kaw na, gara hku la kau na hpe, grai gaw shakut yu, rai timung, shinggyim masha ni a atsam hte ndai hpe n dang di ai. Dai majaw, si hkrung si htan de seng wa jang, shinggyim masha ni gaw asum jaw na lam sha, yubak hte seng wa jang, asum jaw na lam. Dai majaw, Satan wa up lu ai. Si hkrung si htan ngu hte jahkrit shama na mungkan masha ni hpe Satan wa up da lu ai re. Dai majaw, dai ni mungkan masha ni hkrit dik ai gaw, si hkrung si htan ngu hpyen kaba rai nga. Dai kaw na lawt jang gaw, dai ni mungkan ga gaw kaja lawt ai majing re, ndai kaw na n lawt ai lam gaw, lawt ai lam ngu, n mai tsun shi. Chyum manghkang gaw gade n ju timung, ndai kaw na lawt na lam shinggyim masha gaw hpaji n lu taw ai, shakut la mung n mai. Ndai mabyin masa rai nga mali ai. Dai majaw nang kaw e, Adam hta e yawng mayawng gaw si mat ai, ngu gaw ndai rai nga mali ai. Rai timung, kabu gara shiga gaw yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung wa na ra ai. Daw ji 23, 1 Korinhtu daw ba 15 daw ji 23 matut hti shaloi, rai timung, langai hte langai tinang ang ai hku hte maren rai wa na ra ai. Hkristu gaw shawng si ai asi rai nga ai. Dai hpang Hkristu bai du ai ladaw e, shi hte seng ai ni hkrung wa na mara ai. Dai hpang e jahtum ladaw du na ra ai. Dai shaloi e shi gaw Kawa Karai Kasang kaw dai mungdan hpe ap ya na ru ai rai nna, du aya yawng mayawng mung, up ai ahkang hte hpung shingkang yawng mayawng hpe mung shi yeng kau ngut nu ai. Kaning rai nme law, gumlau ni yawng hte hpe shi, shi a lagaw npu e tawn dan ai du hkra, shi up ai ahkang aya lu la na ru ai. Hpang jahtum na hpyen wa ngu ai si hkrung si htan gaw yeng kau ai hkrum na ra ai. Kabu gara shiga, dai ni hkrung rawt ai a kabu gara shiga gaw, Adam hta si mat ai shinggyim masha ni Hkristu hta bai hkrung na hkawhkang lu sai. Ning ngu shaloi, ataw dai ni, kamsham ai ni, naw si nga ma le, dai ni hpung up nkau mi nawku daw jau ai, woi awn ai ni nawku jawng kaw na, i, ana bra nna, si ai, nkau mi, makoi mayang kaw na kap na si, amyu myu rai naw nga. Rai timung, Chyum laika hta tsun, langai hte langai tinang ang ai hku hte maren rai na ra ai. Shi na, shi hte shi rai na re. Lachyum gaw, Yesu Hkristu gaw shawng si ai asi ngu gaw, si ai kaw na shawng nnan hkrung rawt ai. Htani htana hkrung rawt ai gaw Hkristu re, dai hpang shi aten du jang, Hkristu bai du ai ladaw hta e shi hte seng ai ni dai hku hkrung lu na re. Jahtum e, hpang jahtum e, si hkrung si htan hpe yeng kau ai aten gaw du na ra ai. Dai majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa ni e, Madu Yesu hkrung rawt ai ngu gaw, dai ni si du hpe, si hkrung si htan lam hpe padang dip sai, Yesu Hkristu dang kau sai, ngu ai lachyum rai nga mali ai. Dai ni hpa baw hte bung a ta, majan dang ngut sai, kau ngwi kau ngwi, sum jaw na shara magup de zing mat wa, ndai lachyum rai nga, Yesu Hkristu gaw dang kau sai, si hkrung si htan hpe dang sai. Dai ni shinggyim masha ni a si ai lam hpe yu shaloi gaw, mara galaw nna, dai yubak a shabrai hku nna si ra, Satan hpe sum ai, agung alau hta hkrat sum ai majaw si ra, Adam kaw na dai hpang ai, dai ni du hkra rai nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai hpe yu shaloi gaw, dai ni Chyum laika gaw asan sha tsun nga, shi kaw si na mara n nga, shi hkum tsup ai wa rai, Satan gade gunglau timung, n hkrat sum ai wa rai. Dai majaw gaw, mi na anhte Adam kaw na sa shinggyim masha ni hku na shingdaw ga nga yang gaw, Yesu gaw si na lam n nga, shi kaw si na hpa n nga, mara kata re ai. Ndai hpe Chyum laika kaw shara magup mu ga ai, Yesu Hkristu mara kata re, mara n lu. Rai timung, hpa majaw si a ta? Anhte mungkan shinggyim masha ni a yubak mara mahkra hpe shi ntsa mara da nna, anhte gawng malai shi si hkam ya ai. Ndai rai nga, gaw gawng malai si she re, shi mara majaw shi si ai n re, gawng malai si ai she re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu a si hkam ai hte dai ni shinggyim masha ni kaga si ai n bung ai, laklai hkye hkrang la ai lam hku na masha law law matu si ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw tinang mara majaw tinang si ai she re. Madu Yesu Hkristu gaw anhte gawng malai si ai, ngu na bai rawt ai shaloi mung, dai ni shi a hkrung rawt ai lam gaw laklai ai, htani htana hkrung rawt ai lam re, bai si ai lam n nga sai. Ning ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu sharawt la Lazaru lup kaw ai, koi kau 4 ya re shaloi, bai hkrung wa, Madu Yesu bai jahkrung la. Dai hkrung rawt ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai hte n bung ai. Htani htana hkrung ai lam n rai, shi gaw asak bai jaw ya, shinggyim asak bai jaw ya na bai hkrung shangun ai, lani mi bai si na rai nga. Dai hte maren Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai shaloi, jahtum shi nsa hti ai shaloi, lup sung hku kaw na masha ni law law hkrung wa na pru wa, mare de shang wa ngu lam hpe, Mahte daw ba 27 daw ji 52 kaw na 53 du hkra mu lu ai. Ndai ni mung htani htana hkrung ai lam n re, ndai gaw shinggyim asak jahkring mi bai matut ya na, bai si na re. Dai Chyum laika hta gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shawng si ai asi tsun mayu gaw, htani htana hkrung ai lam shawng galaw dan ai, shawng mu ai gaw Madu Yesu Hkristu kaw re, htani htana hkrung ai lam. Dai majaw, ndai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam gaw, Satan a matu mauhpa re ai, Satan a matu kajawng hpa re ai. Ngai sum sai, ngu ai lachyum, Satan wa, aw, ngai gade si ai lam hpe gade jahkrum timung, ndai Madu Yesu gaw n si ai, htani htana bai hkrung ai, htani htana hkrung ai wa hpe n lu sat sai, dai majaw Satan gaw sum mat sai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu a matu Satan hpa n rai sai, Madu Yesu Hkristu a matu si hkrung si htan hpa n rai mat sai, padang dip kau sai. Dai majaw, hkrung rawt ai nhtoi hpe dai ni anhte loi na jaw ai hku chye na ga nga jang, Satan hpe padang dip ai shani, si hkrung si htan hpe padang dip ai shani, si hkrung si htan hpe awng padang dip ai, awng dang ai shani re ngu na chye na da ra. Dai ni anhte grai hkrit ai si hkrung si htan hpe, si du hpe shi dang kau nu ai. Dai majaw anhte n hkrit ra sai ngu ai lachyum mung rai nga ma li ai. Ning ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu shi langai hkrai gaw si hkrung si htan hpe padang dip kau sai. Anhte matu gaw taw ngu na san na lam nga na re. Dai ni, ndai mungga hpe hkyen let e shi laika hti e shaloi gaw, dai ni ndai COVID-19 byin na bai mai wa ni kaw na sai hpe, ndai plasma ngu ai sai hpe da nna, ndai ana byin taw nga ni hpe tsi chyam yu taw nga hku rai nga, tau mi positive result ngu mai wa na re, ndai karum, lama ma hku karum lu na re, hpa majaw, anhte sai kaw ndai hpe resistant nga mat sai re majaw, ndai bang dat ya yang, wora ni mung dai byin na re, ngu nna, dai ni galaw chyam yu taw nga i, sara wun ni. Dai ni ndai masa raw rap kaw nna tim, kachyi mi anhte ndai hpe chye na lam, Madu Yesu Hkristu gaw si du hpe dang sai wa re majaw, shi hpe kamsham ai ni gaw, dai dang ai wa kaw sa matut dat ai, shi hpe kamsham dat ai re ai majaw gaw, shanhte dang na lam nga sai. Ndai rai nga i, dai ni anhte kamsham ai ni a kabu gara shiga gaw, Madu Yesu shi hkrai dang ai n re, shi hpe kamsham ai ni mung, si hkrung si htan hpe dang na lam nga sai, ngu ai, ndai rai nga ai. Dai majaw, 1 Korinhtu daw ba 15 daw ji 53 kaw na bai hti na re. Kaning rai nme law, ndai hten mat chye ai gaw, n hten n mat chye ai dagraw lu na ra ai. Ndai si mat chye ai mung, n si n mat chye ai dagraw lu na ra ai. Ya ndai hten mat chye ai gaw, n hten n mat chye ai dagraw nga ai hte, ndai si mat chye ai mung, n si n mat chye ai gaw dagraw ngut yang she, si hkrung si htan gaw padang e gamaw mayu kau ai hkrum nu ai nga nna ka da nga hte maren dik wa na ra ai. Si hkrung si htan e, na a padang ninghkaw kanang nga a ta? Si hkrung si htan e, na a palen kanang nga a ta? Dai ni, lani mi na ahkying ten hta, Madu Yesu Hkristu hte rau anhte kamsham ai ni yawng mung, si du hpe dang kau na re, si hkrung si htan lam hpe dang kau na re. Dai si hkrung si htan ngu ai anhte hpe jahkrit shama ai, shi hpe mahtang anhte bai grang lu na nhtoi du na re da. Padang e gamaw mayu kau ai, shamat kau ai, si hkrung si htan hpe jasat kau lu ai aten gaw du na ra ai da. Si hkrung si htan a palen hpa n rai mat ai. Dai majaw nang kaw tsun ai, si hkrung si htan e na a padang ninghkaw kanang nga nga ta? Hka ya, na a padang gara kaw rai ta? Mani kau lu na, asawng kau ya lu na aten du na re. Si hkrung si htan e na a palen kanang nga nga ta ngu na, tsun lu na aten du na re. Npu de matut hti shaloi, si hkrung si htan a palen yubak rai nga ai, yubak a n-gun atsam gaw dai jep ai tara rai nga ai. Anhte a Madu Yesu a jaw e anhte hpe padang jaw ai Karai Kasang chyawm gaw anga nga u ga law. Dai ni, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte kamsham ai ni mung padang dip lu sai. Ning ngu shaloi, dai ni shinggyim masha gaw COVID-19 ana, ndai coronavirus lu yang she, shing n rai kaga ana lu yang she, ana lu yang she si ai n re. Ana lu yang she si ai n re ai. Chyum laika kaw tsun da sai hte maren, yubak lu ai majaw si ai re. Dai ni COVID-19 lu ai ni gaw 5% ram sha si ai da, nsi ni law law hkrung ai. Dai majaw, maga mi hku nga jang gaw, sadi ai hta nang ai, la la hkrit gaw n ra. Hpa majaw, Tsalam Sang 95 gaw hpa n ra. Rai tim, yubak lu ai ni gaw 100% si ai. Dai si ai gaw htani htana si ai. Ndai hkumhkrang sha n, wenyi ngarai de sa ra ai. ani htana. Dai majaw dai ni shinggyim masha ni gaw, ning rai nna, mungkan dinghku wik 19 byin ai nga jang, nta sha rawng u yaw, sadi u yaw nga jang, nkau mi grai hkan ai hku rai nga. Adim Chyum laika hta gaw, htani htana anhte hpe jasat lu ai yubak re ai. Yubak hpe koi gam, Karai Kasang ra ai hku hkrung ra ai, tsun ai dai hpe gaw nau a ye n la. Ndai mung dai ni anhte myit yu hpa rai nga re. Dai ni anhte hkrit ra gaw ana zin ni sha n rai, yubak, Satan a gung alau. Ndai kaw na lawt na ndai grai ahkyak nga ai. Dai majaw dai ni, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai ngu hpe jawm myit ai nga ahkying ten hta e, anhte gaw Satan hpe, agung alau hpe, yubak hpe dang manga lu na matu gaw, Yesu Hkristu hte rau shi hpe kamsham ai hku na anhte dang manga ra ga ai. Shi hku na anhte Satan hpe padang dip lu ga. Hpa majaw, shi gaw Satan hpe dang sai ngu sakse, shi hkrung rawt ai, dai hpe madun sai re. Dai majaw gaw, ndai 1 Korinhtu daw ba 15, 3 daw de bai hti yu shaloi, daw ji 58 kaw na bai hti shaloi, dai re ai majaw, ngai tsaw ngai ra ai hpunau ni e, nanhte gun hpai ai amu gaw dai Madu hta e kaman lila n rai nga, dum chye nga let, ngang ngang kang kang, dakrin dalang nga nga nna, dai Madu a bungli hta tutnawng e tsa mari shakut sharang nga nga mu law. Dai 1 Korinhtu daw ba 15, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe tsun nna jahtum e hpa baw ta? Madu Yesu Hkristu hkrung rawt sai ngu hpe chye na sai. Si du hpe padang dip sai ngu hpe chye na sai. Anhte mung si du hpe padang dip lu na re ngu hpe kamsham sai. Dai majaw dai ni anhte tatut asak hkrung lam hta, anhte gun hpai ai magam bungli hta, anhte galaw hpa mung kaman n re ai. Dai ni kalang lang, mungkan na tsinyam tsindam ni hkrum wa shaloi, anhte kam ai makam gaw, anhte hpe gara hku wa karum lu na ta? Anhte hpe gara hku wa akyu jaw lu na ta, ngu nna tam shamat ai ni nga. Nang kaw tsun ai hte, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam, anhte galaw ai, anhte gun hpai ai magam bungli mahkra kaman n re ai. Mahkra gaw akyu rawng ai lam hkrai re ai. Madu Yesu Hkristu a man e kaja wa akyu rawng ai lam hkrai. Dai majaw gaw, dai Madu a bungli hta tutnawng tsa mari anhte shakut sharang nga ra ai. Dai ni mi, anhte hpe padang jaw na, Madu Yesu Hkristu, dai lam mahkra hpe shi mu nga, shi chye nga. Dai majaw, tsawra ai hpung masha jinghpaw yawng hte, dai ni Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai ngu hpe myit ai shaloi, nambat langai gaw, dai gaw si du hpe, si hkrung si htan hpe padang dip kau ai lam re. Dai gaw grai kabu gara shiga re, grai chyeju shakawn mai ai baw re. Madu Yesu Hkristu gaw shangai na, wudang hta jen da nna lup makoi ai kaw sha lama ngut yang, dai ni anhte myit mada shara n nga na re. Rai timung, bai hkrung rawt wa gaw, mahkra mahkra hpe myit mada shara jaw sai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta ndai myit mada shara, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte gaw lam shagu hpe anhte mung awng padang dip lu ga ai. Anhte hkrit dik ai si du hpe pyi naw, dai ni mi awng padang dip lu na ga ai. Kau mi, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham let, yup pyaw mat wa na re, si mat wa na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu bai du ai shaloi, bai hkrung rawt wa na re. Nkau mi Madu Yesu Hkristu du ai ten hta asak naw hkrung na re, dai ni gaw n si sha hkrung rawt na re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, ngai hpe kamsham ai ni gaw, si mat tim bai hkrung na ra ai. Ngai hpe kamsham let asak hkrung nga wa gaw, si ai n hkrum na ngu, ndai hpe, si du hpe awng padang dip. Dai majaw, ndai si du hpe pyi awng padang dip kau sai makam masham hpe lu ga ai re majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hte, anhte hpa hpe mung n hkrit ai sha, lam shagu hpe tut nna anhte galaw ra lam hpe ngam ngam galaw na ma e, anhte dai Madu a magam bungli hta ap nawng daw jau sa wa ga. Anhte n hkrit ga ngu lachyum gaw, n sadi ga ngu lachyum n re. Rai timung, dai ni anhte malala hkrit kajawng nna, myit mada sha n nga ai ni zawn rai nna, anhte n hkrung ra ga ai. Si du hpe pyi padang dip lu ai Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni rai ga majaw gaw, anhte n-gun atsam myit mada sha hpring hpring tsup tsup hte kabu gara hte asak hkrung nga ga law, Madu Yesu Hkristu si hkrung si dan hpe dang kau nu ai law, ngu nna ndai ram mi hte e yawng hpe n-gun jaw dat ai law.